saat ini. Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini, tanggal 9 sampai dengan 15 Desember 2024, kami ucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aisian asini rohado ubahin nama luahamu dalan haporseaon, jala dada binahen muna, silehon-lehon ni debatado. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Efesus 2 ayat 8. Nama ragam, naparjolo, tona sinode godang HKBP, mardalando sinode godang na pauno plupituhon, na di tanggal 2 sahatro di tanggal 8 Desember 2024 nasalpo, di bagasan hadameon, haulion, hasadaon dohot sonang niroha. Domutusi di tongos pucuk pimpinan ni huriat tado surat tona sinode godang tuhita nasahuria laho pabotohon naung terpilit uluan di sadok HKBP periode 2024 sahatro di 2020 lalu. Ima eporus HKBP Amang Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, Sekretaris Jenderal Amang Pendeta Rickson Hutahayan, MTH, Kepala Departemen Koinonia Amang Pendeta Dr. Donald Sinaga, Kepala Departemen Marturia Amang Pendeta Bernard Manik, MTH, Kepala Departemen Diakoni Amang Pendeta Eldarton Simbolon, Demin, dohot 32 halak pareses, selengkapna boi mata jaha di warta naung adong di hitabe, napaduahon. Natal Pangula Nagok Tiki, di hari Selasa tanggal 17 Desember 2024 pukul 10.00 WIB, sahat Rodi Nasidung, di Patupa HKBP Distrik Waludeka I Jakarta do, Natal Pangula Nagok Tiki, maringanan di sopo marpikir borhak dopa ditata madohoti ulauni tatangyak koma mardalan ulauni di bagasan haulion napatuluhon makatidakon haporseaon jemaat berkebutuhan khusus hobar tu program pakkobasion ni huriata di minggu sadarion pukul sia 00 WIB di Patupa huriata do pakkobasion makatidakon haporseaon tuaka ruas ni huria na berkebutuhan khusus torop na 4 halak maringanan di ruang Matius napaupaton makatidakon haporseaon marsangga-sangga di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul 10.00 WIB di Patupa huriat tado pakkobasion makatidakon haporseaon marsangga-sangga tu sahalak naposo ima Hedwigis Andriani Kuranti, Sian Weksa 5 Ciracas 2, Naro Sian Huria Roma Katolik. Napalimahon, pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Di minggu sadarion, di parmingguon pukul sia 30 WIB, di Patupa huriat tado, pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Ima keluarga, Las Roito Marbun, Inangi, Pungki Sari Indah Borsibolon, Dung Jumolo gabi ruas parguru nasida mulai tanggal 2 Juni 2024 nasalpo di Patupa di ruang konsistori niuluhon ni Paditata. Alamat Sian Rusun Damkar Tower B lantai 5 nomor 2 Ciracas Wek 17 Poncol Tolu. Napaunopon si Palas Roha manang bingkisan Natal marhite titingon sinunggulhon ma tua manami inanami si tua na pensiun amang inang na mabalu ruas na marsahit renge hobar tu boboan ni si tua wekna yanakon na yatim piatu doho na yatim piatu marumur na tumibo 16 tahun manang kelahiran tahun 2000 walu
Asaro membuat bingkisan kasih Natal manang si Palas Roha di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024. Jala laos di Patu pada pertangyangan masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja HKBP Cijantung. Hinobasan ni seksi diakoni sosial Huria. Si Palas Roha tu anggota dewan, anggota seksi, guru kor, dohot perhalado, pinabotohon pemuse. Napapituhon, pelayanan kasih Advent dan Natal. Pitusada, di minggu sadarion, minggu apen napatuluhon, di Patupa pelayanan kasih di permingguan pukul 6.30 WIB, 9.30 WIB, 15.00 WIB, ima wek walu rodi wek saplopat, jala di permingguan 10 WIB, ima nawa naposo ni huriatta. Pitu 2, di hari Minggu tanggal 22 Desember 2024, ima minggu adpen na papaton naro, napatupa pelayanan kasih di permingguan pukul 6.30, sia 30, 15.00 dohot 10.00 WIB, ima wek 15, wek 10, wek 17, wek 20, wek 21, wek 22 dohot perserahan. Moliate ma di sude pakko basyota di tonga-tonga ni huria bahen sangap di goar ni tuhatta. Napawaluhon, titing merbagas, titing perjolo, naing majalo pasu-pasu merbagas, manang hotripe ma, Anco Johannes Francisco Pardosi, anak ni amang Mayur Sautma Pardosi, tubuh ni inang Parulian Manurung, Sian Huta, Kelurahan Persoburan, Kecamatan Habisaran, Kabupaten Toba, Huria, HKBP, Persoburan, Dohot Orwana, Elizabeth Sintauli Sihobbing, Boru ni amang Labas Sihobbing, tubuh ni inang Orpanaria Boru Siregar, Sian Huta, Jalan Manunggal nomor 44 Tamiang Layang, Kecamatan Dusun Timur, Kabupaten Bartim, Provinsi Kalteng. Gereja Huria Kalimantan Evangelis Manang GKE Tamiang Layang. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Desember 2024 di HKBP Resort Persoburan. Napasiahon, Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Huria RPP HKBP Hobar tu panakasion ni Parhalado Mamuka Minggu Sadarion Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Huria ma keluarga Fernando Cesario Silalahi inangi Kronika Rena Maria Boru Parhusip siala adong sorang danak sobuk tutiki pamasu-masun dasida alamat wik saplonom Poncol 2 nasa pasapluduahon ruas namoding nunga jumolo marujungolu sian tonga-tongata inang Rentina Boru Sinurat umur 83 tahun nahina baluhon ni amang isi tanggang nahinan na di hari Jumat tanggal 10 Desember 2024 alamat Kalisari wek 20 Kalisari 5 laos di Patu pada permingguan sadarion di rumah duka Gedung Arta Harjamukti Keranggan 12.2 nunga jumolo marujungolu amang Edi Setiadi Sihobbing umur 53 tahun nahina baluhon ni inang Ledia Marlina Hutasoit nah di hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 alamat perumahan Gria Dinar RT 10 RW Sia nomor 110 PKWN wek 14 PKyon Gandaria Saidi pergogo itu hatta debatama keluarga na di bagasan habot ni rohai napa 10 tuluhon ucapan terima kasih napatupahon bunga altar di minggu tasadarion ima dongatas yan wek 10 tolu Kalisari 2 marhite titingon huria pasahaton hamolateon tunasida songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon aka titing na asing boy mata jaha di lembarat titing na adong di tangat tabe sa di pasu-pasu di batama hita di sude panggul miton ninggolutta. Kor lansia
Martang yang mahita. Dami na sumurung siya sa luhu na roha, ima na mga ramoti agkati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras ma dihita sa luhu na manginang, hata ni dewata nasa hatu hita, di mingguta sedarion, ima na nienek sian buku Evangelium Lukas bidu na pasadahon na membuka sian ayat 26 saat rodi ayat 38. Tapi itu mawanginang di bagas rohata nang dinganat tabi hujah matuhita songonom madiro disi odo hatani Jehovah tuhita saluhuna. Buah-buah hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Salpu ono bulat disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopok sada anak boru oroan ni sada bawa na margoar Joseph na siya poparan ni si Daud si Maria do guarna. Lao mamasuhi jabunai nin nama tabi diho na niasian didongan ni Tuhani maho. Alay tarsonggok do nasida ubg hatai nin narohana do. Parsattabiat dia doi ulaning jala didok suruh-suruan ni ma tu nasida unak ko mabiar ale Maria. Ay dapotan asini roha doho di debata. Gabe-gabean maho tubuan anak maho. Jesus ma bahenom mu guarna. Balga ma ibana muse guaro do ibana anak na sutibuli. Lehonon ni Tuhan ni debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparan ni si Jacob saliling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nai. Didok si Maria ma madok suruh-suruani so dia ma pangalahon i suarong hutad dabawa
Jadi dia lusi suruani mana sida. Songgo pon nito di porbadia maho jala linggo mani hagogon na suntibuli doho. Alani nabadia dodohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhokmi nasai tuai naung diguar nahol marhanguluan anak do. Paona bulaton manuaing. Aidang adong nasotarapatu pa debata. Gabi didok si Maria mak. Na posoni Tuhani doau saya sau matuau songon nani dok mi dungi ditadiko suru-surani ma nasida ido yanggo sahakna tuhita saluhuna damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus masih buan macam na doh masih buat dodok na do sudiaka ulaun di sudiaka na taula di nguluon jok dohita mamereng aka ulaon nasahat molo hobartu aka pajalota tabu dohonot ta ulauni alai naboy do gabe herana do ulauni maol jupang lasni roha dihita mangulahon ulauni siala tubuh di pikiran on mahuru dapat tusiani atari maranoeng persoalanna dohonok kusongoni amanginang naboy do jupang loyalitas ni sasahalak manghito naka ulaw na sa di bana ima tergantung sa dia do upah doho nani jalona molo dinggan upah nai bah dinggan maninula dinggan manihubasan alai molo apala so jupang aha tujuan na doho so dia do nani jalona siani amanginang Totu so manghito na didok niya kadongan na torok ya kajol manang di humaliangon pasti do maul jaloon ulo ni gabe beban butul do pakilalat tadi ulo ni nah suang soni mamuse didok tuhita marhite hata ni debata nasahat tuhita di bagasa tikyon na pinangido ni debata dada kemampuan dada habuyon alai hauduhod do. Yang Tuhan persoalkan bukan kemampuan kita manginang, tetapi kemauan dan ketaatan. Tetapi persoalannya terbalik. Yang sering kita hadapi na jojok taida na tadobi di nguluon, balik sado. Dono ni turbu kosong ni, ala jojota do jupang ta sasahalaki, molo sahat ulau ni, naing ma ulau ni natabu. Enak niang go si jaloon murah dan go si pikiros di si nunga tabu naing magudang inda musemat tong ima persoalan kita sering terperangkap di dalam keakuan keegoisan segala sesuatu yang datang kepada kita hendaknya yang mudah yang instan yang enak dan semua serba murah. Nah, Tuhan ini dosa hatatan itu hata nama makuling hita di bahasa tikyo nama inang. Dohono tasongoni ima ala di sosoi trupuko dohita di bahasa tikyon. Taringok tu aka ulaun nasahat tu hita gaduk be marhite hasahatan nabi. Akan naung ape dihita, akan naung dilehot debata tu hita, akan nata tuhuk, akan nata usung, sudah di bagas tikyon. Saluhuna aka perkarejoan aka ulau di bagas jabuta pe manang diduru pe, manang na di balia pe, manang di tonga-tonga ni huriat tope. Sadok kamanginang, takas doi, di pakulingi hita madok. Do tujuan na hita mangulahon aka ulau ni. Molo samar do manang molo sama do aka tujuan na mungkin ini adalah persoalan juga. Aina boy do lelek kita mameo sada ulaon alai so binoto tujuan da ngapa? Monoton nama ulau ni. Ai molo nga monoton ulau ni hira suarong nama gairah manang semangat tanpa makna. Suarong jupang lasni roha. Gariada majuan nama dohonon. Molo jupang muse roa ka ulau na asing mamangin na muse matong. Molo boy nasi marhua iwe na musay matuka persoalan. Nah,
Yang ko turput taon di hati dako do tu hita na so jupang parangi na si songoni di patuduho si Maria. Dan arong nangko sooti majua si Maria di parsuruan na pinasahan di debata tu ibana marhite suruh-suruan na disuruh di debata manopot ibana. Luar biasa las ni rohani si Maria. Akhirnya kinata luar biasa na manginang suruh-suruh puang manopot ibana. Oh naro tujuh buniban yang manopot tak kasih balo jodoh. Persoalak kan? Mau lo nggak kasih bala jotong na Roma na tiba aku HP isini dompet nih bape ngasai bulan-bulanan. Nah suruh-suruan do manopo tiba na manginang jarang sembarangan suruh-suruan malaikat Gabriel jenderal na doon jenderal ni sudah kesuruh-suruan jeda kola di tanah narong jenderal ima na mangguluho na manginang ima na sinuru ni debata ima sangat ni si Maria na soboy do tangyang tara so ni atinang khusus na dihamu atinang sa Roma suruh-suruan at so si Gabrieli so na binayan ni debata tu si Maria on bodo hira-hira pakilalam muna moloro suruh-suruan ni so na mata do molo mulak karejo na pasti ya manginang jelas ay molo nung dan jelas siapa yang dikunjungi oleh malaikat itu. Seorang perempuan yang miskin yang jelas-jelas belum menikah. Ola mangudu pada dope ibana do si Joseph sahala na tobok sahala na tulus marrohaninna. So itada dope bawa nasing. Suarong pola di hati dakot di turpukon manang di bibel tai ngamula-ula ditadang ya ke bawa nasing si Maria dangarong. Surah molo sinukuk kita tenang 3 hari mah hita topot tiki anak buru masam ete hita ma nama botoi nang pola taba buat mata. Nah luar biasa do ditopot debatado si Maria sahala na pogo sahala na gale sahala na somar dihadia sahala na somaso eto di humaliang na sahala na jot-jot dipandang sebelah mata. Alai di hutan ame metido, alai di jol mana si songonido ro debata, maradu masuk debata, marihite suruh-suroni tu bagas jabuna, maradu di soson, maradu di usahon, jalan maradu miat debata, miat masuk tu bagas jabuna nagelengi, darong jupang kemewahan di bagas jabuna nang di si Mariai. Di parrohau debatado akan napogos, di parrohau debatado akan nagale, di parrohau debatado akan nasumar di hadiah. Jadi atong mularong dihita na makilala, pogos, mularong dihita na makilala, aci maol dodok nguluon, go parukilan, maol masari akasi luluan di ngulu-nguluon. Ta ingot mamang inang, ingot tamu ma, tuakan nasi songonido ro debata. Tusido disuruh debata, suruh-suruan na. Maradu masuk suruh-suruan ni. Maradu masuk debata tu bagas jabuna. Di bereng debatado isi ni jabuna. Jala di boto debatado akan nahurang di bagas jabuna. Jala di sarihot debatado akan narikot nanaing sigohan ni Tuhani. Laho mabay na sa sonang rohani akan naprosea di bana. Ima luar biasa na manginang. Ima na tuk mabay na sa susuk. Dami di bagas dirita lao makaprosea ibana. So dia pe mauling uluta. Molo tahilala do penwaing. Nah, di ayat 30 saat roh di ayat 34 oma barita na paduahon las ni roha na dipabotohot si Maria jala odo puncak kabar baik sukacita yang dialami oleh Maria itu sendiri dan tidak ada sukacita yang dirasakan oleh perempuan lain yang ada di dunia kecuali hanya Maria sendiri yang pernah mendengar kabar sebaik itu. Roh suruh-suruh ini pabotohon na naing tubuh nama Yesus si palua
Naung leleng di paima-ima, naung leleng di tomu-tomu. Bangsonai nang portibion. Si palua hita jolma si palua portibion. Jala ido bahenonna, jala ido tong di hati dakon, jala ido tong idaonna. Naung niulan ni Tuhani marhite barita nauli. Ima na di pahehe debatado ngolu si Maria. Sia jolma na met-met gabe paropuan na sangap. Sia jolma na met-met na soadong nang kuahan abu si pangasahonon na dinguluna. Nuai ngamanginang kedudukan ni di argahot debata masaha tuibana sudi ape. Hamuliaon na pinasaha ni Tuhani marhite barita hatu tubuh ni Yesus. Ikut jadi jalai ko sau do saluna ati pe surau ni pikiran na hirana so masuk akal. Ai buasa dang nasing, ai buasa dang buru-buru namora, buasa dang artis. Buasa dang kamu, buasa ko si Maria, buasa dang boruta, buasa dang parumeta, buasa ko si Maria. Ima suku-suku ni portibion. Iko sau do na didok ni Tuhani. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil songo didok di ayat 30 itu. Sebab bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Oh dona pabor hatok kita mangatusi mangalapati songo dia hina argani salu na hita jolma na paingot totong mulak-mulak tu hita salu na manginang. Asa unang leasi ta mamereng jolma na pugus. Ai porngis pe molo ni dege makarat datong. Me pe porngis. Ai molo ni dege makarat datong. Na pogus pe, na susah pe, na somar diha-diha pe, argado di Tuhan. Ido sada na pabor hatok kita mangatusi hinarga ning hulu taon. So hita na marna punao kita debatado. Ati pe, asing-asing be, akan adong di diri niba nang dadi hamu. Ai molo adong di hamu kemampuan nang dia akan asing mau leate ma didok roha. Sopola gabe cemburu iba di si. Alai molo adong na di hamu, molo di lehot debatado pe akan meme di tonga-tonga ni humal yang muna nabu idauta tu sido parsuruan ni Tuhan di hita urupi hamu tangi ako kamu baik kamu akan adinggan siana satolak ni guguta apalagi huria kapeti jantung 1600 sumali balganyon iko tarina tong hinabalgan ni guarni hakapeti jantung sohon dohot hinabalgan yaka parbu ini hapor siaon na boy patari dahonota tu akadongata na mekmet akana pugus do aka nama karikot gogo di hita unang leas hita mamereng aka jolma na pugosi so akana viral nueng kan natabo tu amanginang kan penjual es teh yang menjadi viral alai ima dalan ni Tuhani teh luar biasa do memang dalan ni Tuhani meragam do benon na masuk akal ni pikiran ni jolma hola roaka nawasai di bapak penjual es teh manisi gabe sumali dua kasumbangan narotu ibana naroha kadang neko gabe penjual ST do ibana sakit apa soni naroha ay sumali na sohamu do mamereng so dia sugari mulai berek kamu saya dia siano bah naroha kadang hape iso samar mati naroha nah amang inang nakita saluhna na hinaholongan oleh segala kasih karunia Allah di dalam karya pekerjaan Roh Kudus oleh kuasa Allah yang ajaib yang menaungi na mangalinggomi doh na pataridahon surya kana dihilalani si Maria gawe songon naung di hati dakon naking tu hita manginang dido maibana songon paropuan atau perempuan yang paling diberkati dari antara segala perempuan-perempuan yang ada perempuan yang diberkati dari semua perempuan yang di dunia ini diberkati dari segala perempuan, dari segala wanita yang lain bukan karena kebaikannya. Jadi takas mana yang dohonon namanginang, karunia itu adalah pemberian, bukan karena upaya. Si lehon ni debata sabing doaka, si nirohan ni debata diaka na hinalomo ni Tuhan di mana. Si lehon ni debata sabing do saluna aka pamilito ni debata. Ay molo Tuhan ni mado hodo pilitoku. Songo dia pe ganggu ni roh ada pikirata songo dia pe akabal gani keragu-raguan di hita dang terbaik kita jala dang terbaik keragu-raguan ni manudati mangabati manegai sudiaka naun sinakapan ni Tuhani diaka nanaing bainonna di hita lau paluho kita lau pasonako kita dohot lau mamasu-masu hita
Maria tidak menolak dan dia tidak membantah, dia tidak meragukan. Sebab baginya apa yang telah Allah berikan di dalam kasih karunia so didok di tema minggu sadarion. Dapotan asini roha doho di debatan ina totu. Odo na pataridaho doho na manodangi roha pikirata manatap. Nasa ulaon marhite asini roha marhite sudea ka profesi na arong bedi hita manginang. Pasu-pasu ni Tuhan idui. Dang gabe beban, dang gabe holan halu jauh sabing. Dan gabe holan harugio sabing. Alay ko borha do hita mamereng sian hapor siaon na pinatari dahon ni si Maria. Songon alus na namadok naking naposo ni Tuhani duaw ninna. Surah hita madok saluna naposo ni Tuhani duaw. Ang persoalan rate mapay nakanadinggan pamajuhon program-program narong di huriaw nate. Ay persoalan di hita molo jupang akaulaw pitor tadok do rupani bekos si topoton. Ikon si Jupangan, iko marjaji jo. Ujung-ujungna molo dibereng songon na do ulau ni apalagi akan habar tua ka program-program ni huriaun abagu Tuhan naroh kadang. Mukira ima dipatudu si Maria. Marhite hapor siaonna dipataridahon na do haserepon ni rohana do hauduhon na. Bukan kemampuannya, bukan juga egonya, tapi dia menunjukkan ketaatannya. Dang didok ibana ngago titel hubah nasing masuru. Dang didok ibana boru ni raja doau. Dang didok ibana jolmana pistar doau ngati bo persikolaku. Dang didok ibana paropuan nasangap doau. Sotung gabe luntur hasangapo do harmo hahormataki alania kaula non. Dang harong didok nanggo sote pe amangina. Tujuannya apa? Ya, agar setiap umat yang percaya dipanggil melalui karakter yang diperlihatkan oleh Maria. Nanggudang pe aka parbinotoata, nanggudang pe aka pengalamata, nanggudang pe sudiaka hobion na boy patupauta di sudiaka na asing. Sadok, akan namia di bagasa Tuhani, akan natinopo ni Tuhani. Patuduhonon nama haserepon ni roha, songon na pinatuduhon ni si Maria. Jadi terpukon. Maria tidak merusak apa yang Allah rencanakan bagi hidupnya. Bahkan dia sanggup mengatakan bahwa aku adalah hamba Tuhan, jadilah padaku menurut perkataanmu. Dang lomo-lomo na neko saut, ikor dolomo ni rohani Tuhani. Ini adalah jawaban yang paling indah yang pernah disampaikan oleh manusia sepanjang perjalanan kehidupan di dunia ini. Ini adalah jawaban yang paling indah. Jelas ini adalah jawaban yang paling indah amanginang. Karena yang pertama, oleh jawaban ini Maria ingin mengingatkan kepada kita juga tentang siapa kita. Ise dohita di jolo ni Tuhani. Raja dohita, bos dohita di Tuhani, ko pangidot to siuluan. Jalan namang ihu musia manginang. Sian alus ni si Maria iya. Naposo ni Tuhani duau ima napatuduhon. Panadaun natakas tu debata. Dia mengenal siapa Allah di dalam hidupnya. Dengan perkataan ini singkat kata amanginang hamba Tuhan di sini mengingatkan bahwa kita adalah milik Tuhan. Dak kita be namar punah hodirit tau. Dak ngau be nama raja yang ngulukon ikut Tuhani nama. Sadok molo nunga debata namar punah ngulukon dang lomo-lomoku be. Dang roha-rohaku be. Dang olah pikirakku be. Sehingga dengan ini kita boleh dihantarkan kepada iman yang benar bahwa aku untuk Tuhan. Kita adalah untuk Allah. Bukan Allah untuk kita. Dak kuria lautu hita. Hita do lautu huria. Ay molo jupang dope harus si ni huria dia enggak selesai mah. Berarti mau dope dapat naposon di Tuhani di bagasan parangi hapor seon nang hadiriota. Jalan namang ihuk musia manginang didok tuhita di bagasa tikyon. Didok bahwa ini adalah rahasia kedudukan yang Allah anugerahkan kepada Maria. Dia perempuan yang diberkati dan paling diberkati dan paling sempurna dari antara segala perempuan yang ada di dunia. Karena dia adalah seorang ibu yang sekaligus dia juga adalah
seorang manusia yang dilahirkan oleh Allah. Songo didok di Pangukapo 22 ayat 16. Di pataridahod de marhite hauduhonna. Jala ido hagugoonna. Nama dok na posoni Tuhan ido ibana idu bahen tarjakon ibana ma aka ulaun na pinasahat do parsuruan ni Tuhan. Songo dia pe dok na songo dia pe hamaulo bolon na boy adu adopan na tujolon niari sian aka omelan cibiran akan na asing ala soitad dado bebawa hape ngetor di dok ikut tubuan anak maibana ima Yesus Kristus si palua portibion atong marhita turpukon di jodoh hita na parjolo asa maka porsiai saluna na saka ni debata naro di nguluton ima naro holan siat debata sabing do dada lani habuyota hita mamikiri narikok la paluho dirita di nguluon saka na dengga do saka ni Tuhani nang parona di hita dada saka naroa jala di bagasan hatana do jupangta saluna aka sakap nai asa tarbahek kita mangulu ibana ala tusido hita disuruh ima manakasi tujuan ni harorota di portivion asa gabe habaoran ni pasu-pasu hita tua kadongan saluna napa duahon ganup hita di jodo asa patuduho dirita songon ula-ula ni debata ula-ula ni debata na toto makalasod doho na makahonguluon sude nasa ula na pinasaan itu hani pasu-pasu doho tua diau dada harugia non songon dia pe dok na songon dia pe maolna ragam doa siniroha ni debata na nilehon na tu hita adong na mura adong na duk alai songo dia pe borakna yakid do hita di bagasan hapor siauta na maddo dang adong na sotar patupa ni debata di nguluton ido hagugo di hita ala asini rohana sabingdo nabui pataruhok kita pabor hatok kita pasauto saluna aka nahina lomonai asa jupang ma sadok so dia pe parsuruoni asa lomoni rohani Tuhani ma saud di hita pe gabe halak halomon ni Tuhani ma na totong mabuan pasu-pasuna ala tarpasu-pasu do hita parjolo atong siani gabe pasu-pasu mahita dia ka parsuron na pinasaan ni Tuhani di hita amin martangyang mahita mauliate ma di pasar rohanami di ho Tuhan pardingkan bahasa ala hatam naung di patubigi ho ko Tuhami paingot to Tuhan asa manotok kami di bagasan panadaw na takas tu diri nami doho panadaw na takas dia dopa mule Tuhan songo ko debata na manopahami doho debata na marsuruhami dileho ko raga masiasi doho pasu-pasumi di hamile Tuhan asabuye le Tuhan marihite saluna kana nileho mi dia ka parsuromi gabe habaroni pasu-pasu hami dia ka humaliang atong pakeo mu male Tuhan ngulu namion pararomu male Tuhan ngulu namion tangan nami semajuzak nami hamolaon nami habuyon nami sude hamoron nami hasangapon nami akan arikot si baenon nami asa gabedala kami Tuhan mangurupi huriam nang soni kadongan nami saya ho mata patawon le Tuhan marhite huaso dohot hasasahor nitol di purbadiami tarpatu pahodo saluna le Tuhan ala hodo debata na marhuaso atong songon huasom na pinatuduhom le Tuhan si Maria songoni male Tuhan patuduhom mu Tuhami ganup saluna karuasmu naro di bagasatikyon asa patar tarida le Tuhan sakak nadenggan na naing baenomu di huriam hakem besis jantung nang disudiaka ruas semua le Tuhan atong marmulia marsanga maho Tuhan disaluhna kasih hobason nami dada manako hamuliaumu hamile Tuhan molo tung perong berhasil ngulu namion dada gabe mangahu tu diri nami le Tuhan aidang pelia guarna molo mangahu tu diri dope atong sonang mahami le Tuhan mangulai jala totong mahami radut padut jamot dohot laho mangaramoti saluhna aka si obason nami di ngulu nami di huriam nang di duru nang di baliape nang di bagas nami ganup pasu-pasu masalu nami le Tuhan dak kuranga kami molohodo le Tuhan manopotami dohot mangalion akan narikoti jalo tangyang nami on ale jumulu sesa dosa pangalasion nami mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami martangya kami tuho amin tapuji ma tuhata marid de mahita huhut papungu pilihan
martangya kuma pelia tanang tapasaha tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaha tami ma sianan nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asa huparhasia kami pilihanon pati buluhon harajaonmu di tonga-tongan ihuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, saya binarbadi ang maguarmu. Saya roma harajanmu, saya saut malamoni roham di Banua Tongos, songon na di Banua Gijang. Lehom matu hami sadarion hong luas siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan Jehovah. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhino tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhino tuho jala di pasau Roma damena tu todim. Amin.